Ларзита, на Бул Ларзита, на Апургенита. Ал Адемарда, Пама Жолая Путалта истории, Варжая Путалта Жар, Хонама Балсова, Равон и Рон Баштама, Я истории мам, Ердалта, Ира Баштама, Бакашам, Сош и Рашко, Куса Ражва, Варжа Мамо, Самай Жанкон, Ансупаштатам, Памаабон, Махраттам, Слав. Thank you.
увеличиваем. Thank you.
Извините, пожалуйста. Саура, ты стоишь? Ишь, на улице сгорит. Thank you.
ама кашыны пасаранеш, бақышы мауызы. Өзі бұса қақсырты, өзі бармықында мақын бастамықта, елгүйізі аманахи, кетіка түр ұшқа. Табақшы жылысы.